IFM News. IFM News. IFM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol Dennis, come in. Nakikaisa dagiti nagdumang establishmento iti Lawag City para iti libre wano sa ang diskwento kanang delegates iti Palarong Pambansa iti probinsya ti Ilocos Norte. Mas dito iti Lawag nga libre nga slice the cake para delegado iti Lawag City. Dahil ipapaay iti may isang aramid iti cake iti Lawag City masapol ng pagkitalaeng dato'y ID. Delegado iti Palarong Pambansa. May isang slice ni cake Adol Bernard aw na klase iti may paay numapandamangan dati may isang panganan iti syudad iti Lawag Idol Bernard. Kuna dagiti duma dapat iti Robinson Smith kada kita'y mapanidya aming establishmento ijay basta lada ID da iti previous wala sangkit da kita'y diskwento para kada kita'y mapan iti natakamat nga mo kahit sa Adon Bernard talagang agari manan ti bayanihan ni spirit da iti taga Ilocos Norte gapu palang kada ti panag-host iti Palarong Pambansa nga iti agdama Adon Bernard ket adon ti agdamdamag no ani da kita'y pagkatangan nga dumapay para pelang karetoy napintas nga iyo ferment iti probinsya ti Ilocos Norte. Ti libre cake Idol Bernard ket masarakan iti Don Isabelo iti Barangay 9 iti syudad iti Lawag kuna ni Jasper ket nga tami yang cover at kumamit benepisyo ta kuna Idol Bernard. Kamo nagdadawat yo bran. Manipot si di ba adama? Di makagatang aya? At damit ay gusto yung palipotida pwede ka karaman nga delegate sa last day kumanta. Ala, ito yung kita nga benepisyo ito yung bispisita ito probinsya ito Ilocos Norte ito agdama permi nga mapsug da iti pagpasyaran nga po ta different venues iti pakain activities iti Palarong Pambansa. Kada kita delegado sa welcome iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tata Aramen.